Emang kalau jawara ngomong siap siaga bang di mana aja. Luar biasa emang bang. Ini selain jawara juga sekarang Al Ustadz udah gelarnya bang. Jadi Ustadz juga, jadi jawara juga bang. Ya, guru kita juga ini udah ganteng banget ya, masya Allah. Udah dia semua. Bukan main. Wes, habis diborong sama dia semua. Tepuk tangan coba kita kasih semangat. Bang. Bukan main dah. Ya, ini dia bang Al Ustadz Ahmad Wasih, putra daripada almarhum Baba Haji Mandor Jailani, yang sekarang menjadi pemimpin perguruan sanggar PPSB Reok. Habisin udah gak kebagian yang lain sama dia semua. Habisin bang, yang malu-malu bang. Iya, terima kasih kepada